Afioga a le Atua o le a tatou faitauina o le Kenese mataupu e 9, fuaiupu e 8 e oo i le 17, le tusi ua filifilia. Our reading this morning is taken from the book of Genesis, chapter 9. We'll be reading responsively in Samoan verses 8 to 17. Kenese 9, fuaiupu e 8 e oo i le 17. O le a tatou faitau felafolafoai i ai i le gagana Samoa. Fetalai atu foi le Atua iā Noa ma ona atalii faatasi ma ia o lo o faapea atu. Gauta foi, o au, ou te faatumauina lau feagaiga ma outou, ma outou pe a mavae outou. Atoa foi ma mea ola uma o ia te outou, o manu felelei, o manu vaefāfanua, ma manu o le vao uma o ia te outou, o mea uma ua ulufafo i le vaa e oo i manu uma o le lalolagi. Ou te faatumauina lava lau feagaiga ma outou, e le toe faamutia lava mea ola uma i le vai o Seoli. E leai foi se toe golo e faamutia ai le lalolagi. Fetalai atu foi le Atua, o le faailoga lenei o le feagaiga ou te faia ma outou, atoa ma mea ola uma o ia te outou, e au tupulaga lava. Ua ou tuuina lau moemoe i le ao, e fai o faailoga o le feagaiga a le lalolagi ma au. A ou faamalumaluina ifo le lalolagi i se ao, ma ua iloa le noanoa i le ao. Ma ua manatua e lau feagaiga na ou usia ma outou, ma mea ola eseese uma lava, e le toe avea le vai malolo e faamutia ai mea ola uma. E i ai foi le noanoa i le ao, ou te vaai foi i ai, e manatua ai le feagaiga e faavavau ua usia e au o le Atua ma mea ola eseese uma lava o i le lalolagi. E fetalai atu le Atua iā Noa, o le faailoga o le feagaiga na ou faatumauina e au ma mea ola uma o i le lalolagi. I le feagaiga fou o le Evagelia a Mareko, o mataupu muamua, fuaiupu e 9 e oo i le 15, o le a tatou faitau felafolafoai i ai. Our second reading this morning is the Gospel of Mark, chapter 1. We'll be reading responsively in Samoan verses 9 to 15. Mareko muamua, 9 i 15. O ona pō ia ua maliu atu ai Iesu mai Nasareta o i Kalileia, ua papatisoina foi o ia e Ioane i Ioritana. Maliu ae ia mai le vai, ona iloa lea e ia o le lagi ua masae, a le Agaga ua afio ifo i ona luga, e peiseai se upe. Ua oo mai foi le isi fofoga mai le lagi ua faapea mai, O lou atalii pele oe, ou te fiafia ia te oe. Sa i ai foi o ia i le vao i pō e 40, ua faaosoosoina e Satani, sa i ai ma manu feai, sa auauna foi agelu ia te ia. Ma le fuaiupu 15. Inā sala mo ia ma faatuatua i le talalelei. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i upu a ana Afioga. Tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Good morning. This Sunday marks the first Sunday of Lent. It's 40 days set aside for introspection, self-denial, prayer, and study, leading us towards the event of the Passion Week, the crucifixion, and Easter Sunday. And as Christians, this is part of our spiritual formation. This is something that we do every year. And we take this journey towards the cross. And so every week for the next however many weeks until Easter, we get closer. We get closer. So for our non-Christian guests, perhaps you can identify setting aside the next 40 days where you get to self-reflect, where you get to cogitate over your life. Take the next 40 days to meditate on important personal issues, such as, why are you here? Where did you come from? What does the future hold for you? Something like visiting and revisiting your New Year's resolution, so to speak. Our reading this week, the story of Noah and the rainbow, suggests that this Lenten period, this journey towards Easter, is not just for humans alone, but it's for all of creation. When Noah was building the ark and selecting the creatures that go into the ark to be saved from the flood, it was that sort of salvation. God was preparing the world to be saved and repopulated. And that's what this season is about. It's a reminder that this period of Lent includes plants, animals, creatures big and small, and not just humanity. I did a wedding in Minot, North Dakota, a few years back, and Tina and I stopped by the congregational church there. And the pressing issue that was prayed up that Sunday in the community was rain. Minot is a agricultural community. They're closer to the world, to the earth, much more so than an urban setting like Long Beach. And the faith community had this relationship between God, their existence, and something as basic as rain. So the entire service, the prayers, even the announcements and the events, centered around this concept of water, ecosystem, agriculture, and life itself. They recognized the interconnection between humans and farm animals and the environment, and that what happens to the animals, what happens to the environment, directly affects our lives. Lent for Christians is also a period where people deny themselves, carry their cross, make a sacrifice, offering to give something up so they can make a difference. For our non-Christians guests, perhaps you can identify a time when you set a self-improvement goal and said to yourself, in the next 40 days, I will do this. I will self-deny to live out this commitment. During the Lenten season, people commit themselves to paying attention to the common good and to find a meaningful purpose in the world. We were putting together our COVID-19 testing project this past week. It is going to start again on the 1st of March. And one of our leaders was clearly frustrated by the process. She felt that she was played by the funders because of promises made that were not kept. So I pulled her aside and shared with her the Samoan proverb, Aua le mana'o i le i'a, ae maumau ai le upega. It's a fishing metaphor. Don't go after the fish such that the net is destroyed. The promise of a COVID-19 testing station will come to fruition. And it doesn't matter much that you're only paid $30 an hour. She now has a renewed perspective about this project and about life itself. Self-denial is about making a sacrifice that makes a difference, focusing on the cross, reminding ourselves that Christ gave up quite a bit for us. Some of the examples that I've heard over the years include giving up grumbling, Others include giving up smoking, giving up eating. With the new digital natives, you might want to consider digital fasting. Instead of spending all the time on your phone and your reading devices, you should give that up. It's not going to hurt you. Give up looking at other people's worst attributes instead of concentrating on their best points. Last week, Office of Samoan Affairs had a SNAPS event. They call it SNAPS event in Lomita. And tonight I were able to participate, but they had this exercise where you're complimenting people. We should try to do that at whatever level it makes sense for you. Giving up speaking unkindly of others, remembering their faults and their shortcomings. We should think about the best of them. Give up your hatred of anyone or anything. Instead, learn to discipline, the discipline of love. Give up your worries and anxieties. But this is the time to do it. This is the time to take a look at your life, take an inventory of your skill sets, and say, how can I improve? How can I be better? How can I be more skilled? Give up buying anything but the essentials for yourself. Look at your money. How are you managing your finances? Take an inventory. Where is all that money going? Yesterday we signed the contract with our painting contractor. So in the next few weeks, they're going to start, preparing the building for paint. So we're looking for donors for the next part of our remodeling project. So Lent is about that, taking a look at your life and consider giving something up. Something that's worthy, something that's meaningful, something that makes your life worthy of living. But But for this Lenten period, and especially with regards to our reading, I wanted you to consider giving up this whole idea that the human species is more important than other creatures. You know, for a long time, we have had this world to ourselves, and we've decimated a lot of the natural habitats of other creatures and other animals and other parts of creation. All because we want to build a massive building or run a pipeline. I want you to consider giving that up. The idea that we as a species is a lot more important than other of God's creatures in creation. And I know that's asking a lot for some, especially the theologians amongst us, because after all, we were created in God's image. After all, we were given dominion of all of creation. I know it's tough. But just for this next 40 days, consider giving that up. That we are a unique species. Consider giving that up. I think something magical will happen when we consider and actually give that up and say, O ai ia tatou, ua manatu mai ai le Atua. We should consider giving up that speciesism, so to speak. This notion that we are more important than other species in creation. And I know, there's no question about our faith and our Christianity and our Christology. God made us important. There's certain inalienable rights and certain privileges that come for being a human. But how about giving that up? We should learn how to do that, because those people that are suffering with privilege and they don't have the ability to give that up are insisting on hanging on to that to our detriment as a society. And we see it all around us. If you look at the story of Noah, you will see this going on. It's sort of like a reverse creation story, right? If you remember the creation story, there was void, there was chaos, and then God spoke things into existence all the way until day number 6, when he created the human person, and then he said, it's all good. If you look at the story of Noah, it's creation in reverse. The story said there was way too many people in the world, and a lot of them were gravitating towards evil. Not good, evil. So God called Noah and said, Noah, build me an ark to save you and your family. And then after that ark was built, he started working its way back through creation, started gathering all the beetles, the insects, the animals, right, the birds. Two of a kind, God said. And he started putting it into the ark until the very end, when the waters knew no separation. And the waters from the heavens poured into the, and then it started rising, rising until chaos and darkness. So we have the creation story, yes. But for this Lenten period, and in consideration of the Noah story, let's look at creation reversed and see how something new comes out of that. If we're willing to give up our dominion, if we're willing to give up that we're an important species, If we're willing to give up that we are God's creation, then perhaps we can see something new. God used 8 people from the flood to repopulate the world. The world we have now is post-flood. And the last thing that happened during the story was God established this new covenant, this new memorandum of understanding, this new relationship between Noah and Noah's offsprings and kids, and creation itself. And God said, here's the sign of the rainbow, meaning that I will never ever do that again with you. As bad as you get, as overpopulated as the world will ever be, I will never be malicious enough to reverse creation. And here's my sign, the rainbow. So you fast forward that to the time of Christ, and you will see this baptism in the water. So every time we baptize a young baby in our congregation, we're actually fulfilling the covenant that God had with Noah. That God will never destroy people, never destroy creation. And we have the rainbow as a sign to remind us that we will never get so bad where God's grace is not sufficient. In 1 Peter chapter 3, verse 18 to 22, the apostle reminds us of God's commitment to this covenant. It's basically saying, you can sin as much as you can. God will never reverse creation. It's a big burden. It's a gift that Christ manifested in the world when he gave his life as a token sacrifice to pay for our sins. Because he knew very well that his Father will not decimate creation the way he did during Noah's time. So every time we participate in our rituals, baptism, we are reminded of those promises. We're reminded of those promises. COVID-19 has shut down a lot of our institutional pieces. And I think the church is going to be a vessel of salvation. I mean, think about it. We have access to this covenant that God will never create a reversal in creation, regardless of how bad we get. What then should we do? Well, Christ lost his life. He paid for all of our sins. So we should be walking around the world with this knowledge that we're forgiven, with this burden that we have sinned, but God has provided salvation for us. Lent is that time and season of our spiritual lives where we're going towards Easter. We know the end of the story. But in the next 40 days, we're contemplating, we're self-sacrificing, we're giving things up to see how God shows up in our community. At the end of Christ's journey to the cross, the scripture tells us that when Christ gave up the Spirit, there was a 60-foot high, 5-inch thick pupuni that bifurcated the holy place from the holiest of holy. The Gospel of Mark said that veil was torn 60 feet in the air, ripping down the entire veil to expose the Holy of Holies to the people. The end of the story, the end of our Lenten period, calls for that to happen, where we have access to the holiest of holies. And it's the highest of privilege. And with that comes the question, what are we to do with it? As we walk towards Easter, it is my prayer that as you think about this and cogitate over it, think about the privilege that you receive as a Christian, as a person that God has ordained, as someone walking around with a divinity in them. What does that call you to be? What does that knowledge require of you? We shall find out. Happy Lent. Lo'u atalii pele oe, ou te fiafia ia te oe. O le a le mea e tupu pe a e soifua mai i se aiga, pau lava lea o le upu e te faalogoina mai lou tamā, o lo'u atalii pele oe, ou te fiafia ia te oe. Le a sou lagona pe ana pau lava lea o le upu e te faalogoina mai lou tinā, o lau tama pele lenā, ou te alofa ia te ia. O le a se ese o loa tino mai o lou olaga pe a pau lava lenā o upu na fafaga ai oe e ou matua. O oe o le pele a mama, e alofa papa ia te oe. Ou te manatu e leai lava se isi o tatou na soifua mai i se aiga Samoa e faapena ona mamanu e matua tamaiti. Leai se tama po o se teine Samoa na soifua mai e faapeaina. Na o mea lelei lava e avatu i ai. Ua i ai le mea lea ou te faalogo ai se aua le aua le viiviia le tamaitiiti leaga e logo vii ai. O le mamanuina na o tama Samoa. Aua le aua le faaviiviia leaga e fia tagata ai. Atonu o le mafuaaga lena e le mamanuina ai faapena o tatou alo ma fanau. Ia, o si fofoga lava lea na tatou faalogo ai i le aso lena na papatisoina ai le Alii. Fai mai ua avanoa le lagi, o le upu Samoa le masae. Fai mai Mareko ua masae le lagi. Afio ifo le Agaga e pei se io se lupe, faapepepepe i ona luma, ma le upu mai le lagi, o lo'u atalii pele oe, ou te fiafia ia te oe. Atonu o lena o lo o taoto ai se aoaoga mo i tatou i le leni o lenei tausaga. O fea o lo o tatou galala ai mo ni faapena mai o tatou matua? O fea o lo o misi ai e tatou le aoaoga a le Tusi Paia mai o tatou olaga e le o le faapenaina foi lena o tatou? Sa i ai le basketball player o Roy Tarpley lona igoa na drafted e NBA. Na i lava le manatu o tagata ona o lenei taulelea o se taulelea talavou, taulelea atamai, o le a lelei lona lumanai. Na tapena foi e alu e represent Amerika i le taaloga o le Olympica i Barcelona. Ia, mulimuli ane, ua le tau le faamoemoe, involve i drugs ma fualaau faasaina. Na iu ai na uma lona olaga i le toe taalo i le NBA. Fai mai le tala a se alii o Tarpley, O taimi uma lava ou te fiafia ai, ou te manao e alu e pati ma tafafao ma uo. Charlie said, my problem with success, my problem was with success. Every time I was successful, I had to go out and party. Self-sabotage. Ia pei o le mafuaaga lena lea ala ai ona polepole le tamā ma le tinā Samoa. Ne i te i ua tele ai lona ulu pe a ave i ai nai faatue faapena. Ne i te i ua mamafa i le tamaitiiti ona logovii ai lea. Ia, o le a taatia i le tatou faitauga, o le mea lena na faia e le Atua i lona alo. O le mea muamua lava lena ina ua uma ona papatisoina le Alii, o sasae le lagi, o lo'u atalii pele oe, ou te fiafia ia te oe. Ou te manatuaina le taimi na iloa ai e la ma fanau o latou o fanau a faifeau. Ou te manatuaina le taimi na vaai atu ai i le latou relationship foi ma latou o ma tagata o le Ekalesia. Ma i ina le taimi na amata ai ona polili le mea e tatau ona fai. O le taimi loa lava e i ai ai oe i privileged positions, amata loa ona tatau ona avatu i ai le mea lea. Mea lea na iloa e le Alii o Iesu. Mea lea na ave i ai e le Agaga ina ua amata ona faaosoosoina o ia. Mea lea na malosi ai le Alii e alu i Satauro. Na ou molimauina foi le uiga lenei faapitoa a o ou tuputupu ae foi i le matou aiga. Na iloa foi lava e ou matua amata loa ona aumai isi meafaigaluega ina ia faanofo filemu ai le uiga lea. Molimauina foi lenei uiga i tamaiti ua faaoo mai le high school po o le kolisi, ua pale ni tofi, suafa o aiga. I le uiga lena ua filifilia, privilege. I le roll out foi le vaccination i le tatou atunuu nei, e i ai tagata ua skipi le laina, fai a latou tui ona o fesootaiga e le aomaua. Ua afe mai le vaa o manu i o tatou matafaga. Lea ua tatou fiafia ai. Mo tatou i le manua tele, o le tatou fale ua ula, ae lau tagata toe lau aitu. So e i ai le uiga lea, o le taimi loa lava e manuia ai, e tatau lava ona tatou tapena mo le taimi e uma ai. E le i mama i le Alii ina ua faalogo atu o fai mai lona tamā, o oe o lou atalii pele. I atalii uma lava o le Atua, o oe lava e pele. Ou te fiafia ia te oe. E le i mama i le Alii upu na. E le i mama foi i le Alii ina ua amata ona talitonuina e ia. Ia, o le mea lena e tatau ona fai. O le mea lena e tatau ona fai e tatou, a maua loa e tatou mea ia, o le a le mea e tatau ona fai? Loto maualalo loa. O le alu loa i le 40 aso i le mea tuafua. O le toele loa ma sue ina ia toe faatufugaina. Faalautele tuaoi ina ia utu i ai le manuia lea. Ona a laia? Ona tufa loa laia i le lalolagi. Le mafai ona taofiofi se mea faapea. Tufa loa laia i le lalolagi. Masalo ona o tatou tuaa e tutupu mai i ni nuu pumomoo. Le mafai ona tufa i matafaga. Ae mo tatou lava ia lea ua i ai isi auala e tufa ai le manuia o le Atua. Tatau ona tatou talia o tatou o fanau a le Atua, Finagalo le Atua ia i tatou ia manuia. Ma le manuia e le mo tatou ae mo le lalolagi. Faafitauli o le fiafia, o le fiafia lava na o ia. Fiafia lava na o ia ina ua uma ona faauuina o le Alii e Ioane le Papatiso e papatiso mo le galuega. Avanoa le lagi ma le finagalo o le Atua ua faaali o lou atalii pele oe ou te fiafia ia te oe. O se maualuga tele lena maualuga. E ni a faalelii, faamaualalo o ia e ia lava ua fai mo ia le uiga o le tautua ma le pologa. Ua ofoina atu lona soifua mo isi tagata. Ia, o le leni muamua lenei o lou faufau i luma o lenei faamai COVID-19. Ua tele o tatou tagata ua fano ai. O fea o taoto ai lou finagalo. Ae tatou o ane ia i tulivae o tatou agaga ma faamaualalo i le Atua. Aua ua leva ona i ai o lenei tala i le tatou kanone. Ae le pe fou lona fetalai mai ia i tatou. E i ai tagata matutua o lo o taumafai pea lava e faafiafia o latou tamā. Molimauina pea lava i le tele o taimi. Teniti ua matutua a o lo o taumafai pea lava e faafiafia o latou tinā. Tatou talia ia o fiafia tatou matua ia i tatou. Ae sili ona tatau ona tatou talia o lo o fiafia le Atua ia i tatou. Ia, o le aoaoga lena mo i tatou i le leni o lenei tausaga. Ia mafanafana la tatou mafutaga ma le Alii i lenei vaitau. Faamalosi outou tatalo ma anapogi. Saili po o le a se galuega e te aoga ai. Faitau tusi. Taga'i i le faasoasoaina o ou tupe, o ou taimi. Taga'i i ou manatu, au upu o lo o faaaogaina i lea taimi ma lea taimi. Fesili o le a le mafuaaga ua faatotoina ai oe? Aisea o lo o soifua ai pea le tagata? Ia, ona tatou o loa laia i le lalolagi i lenei vaiaso ma lenei mautinoa, o lo o fiafia mai lo tatou Tama ia i tatou. Ia, o le a faaiuina le tatou sauniga i le viiga ma le pese ua saunia e le tatou aufaipese, pese 118, afai e te fia sao i le lagi i luga. Thank. Ministry. A faapea e fia fai sau foai i le omatu lenei, o na ua i ai tatou button i luga o le website secondsamoa.com. Na ua tapena i le ofisa ia le auala foi e mafai ona e fesoasoani mai i le tatou ministry nei. Fia manaomia foi ia lisiti ia e tapena i le tatou tupe ia lisiti aua lava le failaga o outou lafoga. Me le mo te le Atua lau faafetai ia i latou o lo o sapasapaia pea ia le galuega a le Second Samoa. O le Second Samoa, e pei e o le visiona o le Second Samoa, o le Samoa na lua. Pei o le tatou aiga lenei i fafo atu o tatou laueleele. Ma faapena le visiona o lo o faofao ai i le laulau i le tatou community i nei. O le tatou aiga i fafo atu o tatou laueleele, Second Samoa, mafuaaga na e ala ai ona taofi pea ia le igoa e ui lava ona o lo o tele o tatou galuega o lo o lilifa i tagata ese. Ia e i ai lava manatu o le board e taofi pea lo tatou igoa e identify ai tatou i le lalolagi. So, faafetai. Ia lau faia le tatalo e faapaiaina ai la tatou lafoga, ia ma le tatalo faamanuia. Let us pray. We thank you, Father, for this opportunity to give to your ministry. We ask your blessing on the kindness of your people that continues to sustain our ministry here and abroad. We ask now that you keep us and bind us until we meet again. Faafetai le Alii e ona o le agaga foai o le atunuu, ia ma lau ekalesia foi. O lau tatalo pe afai e te faafofogaina sau valaau, ia e faatutumu mea ua latou faagaogaoina, ona o lau afio ma lau feau. Ma ia faaaogaina e latou o lo o i nei nei seleni e faalauteleina ai lou finagalo i nei o le matou atunuu aoao. O matou oo i le siui o le matou mafutaga, e vaivai lau auauna. A ua matou lafo seu atu pea i le galuega a lou Agaga Paia o lo o faia pea i o matou mauli taitoatasi, i taimi paganoa matou te nao i matou ai ma lau afio. Faamatala loto e lou Agaga Paia le uiga moni o afioga mo i matou. O le matou tuua, ia tumau mai o matou luga, le alofa tunoa tele o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, le alofa mutimuti vale o le Atua Tama, ia ma le mafutaga le motusia ma lou Agaga Paia, ia luga lea ia i matou ma lau fanau faatuatua i le lalolagi aoao, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Oh.